Berikut ini cara untuk yang namanya menghapus foto sampul ataupun cover foto di Facebook. Di sini saya praktekkan di Facebook biasa dan Facebook Lite. Kalian bisa nonton sampai habis. Kalau di Facebook biasa, kalian buka yang namanya Facebook, kalian langsung kunjungi profilnya. Kemudian dari sini memang tidak bisa untuk menghapus karena tidak ada pilihan. Jadi kalian harus gulir ke bawah. Cari menu yang ini, ada foto, pilih yang foto ini. Kemudian pilih album yang ini. Nah, setelah itu cari yang namanya album sampul, foto sampul yang ini. Pilih foto sampul. Nah, dari sini, cari foto sampul yang lagi aktif, misalnya yang ini. Nah, setelah itu kalian lihat ada icon tiga titik di sini. Pilih hapus foto yang ini. Nah, pilih hapus. Sama juga kalau kalian pakai Facebook Lite, pilih profil, kemudian kunjungi bagian foto ini, pilih bagian album foto sampul, yang ini ada foto sampul. Nah, saya contohkan foto sampul yang ini lagi aktif, pilih di sini, pilih hapus, pilih ya. Nah, lihat hasilnya di atas ini. Nah, bisa kalian jadi kosong. Jadi itu saja, silakan dicoba, semoga bermanfaat.